Bulang. Oh. I bas serba pagi enda nterem pidah kam reh enda. Ayo. Ginting mergana ras kam, Sangkep Nggeluhna ras kam kerina anak beru Ginting mergana. I bas enda enggo nungkun kalimbubu kami. Kai nge sura-surandu reh bas wari si sendah bagi si nterem kam Sangkep Nggeluh. Ginting mergana nina kalimbubu kami. Oh, ya, bagenda kempu. Kerna sura-sura kami ras kalimbubu kami i bas nangkih-nangkih matawari enda tentu mbelin nandangi kalimbubunta Sembiring mergana. Tapi sope si e, lit akap kami payona, isehken kami lebe kampil kehamaten kempu, orati kalimbubunta. Oh, erti makam sisip, Bulang. Merandal. Nia, enggo ndorati kami kerna kai sura-sura Ginting mergana ras Sangkep Nggeluhna. I bas pagi-pagi enda ku jabuta. Jadi reh nina pedalan kami min lebe kampil kehamaten maka belasken kami sura-sura kami nina. Mau merandal siakap pedalan lebe kampil kehamaten. Coba. Nia, Bulang, adi kerna kampil kehamaten, ai enggo merandal. Oh. Ai nam. Piga pedalan kami, kempu? Iya, menurut biasana, ri bagenda perjumpanta wari sendah, telu, Bulang. Oh, iya, man banta kita anak beru peseh. Nia, Bulang, kerna kampil kehamaten enggo me enda peseh kami enggo erdana alu mehuli. Oh. Enda mia. Jadi, enggo ntabeh isap si man isapen bage pe belau si man panganen mami nina turangku ma bage. Payo, Bulang. Ya. Oh, jadi bagenda. Sesuai cakap impal kami Ginting mergana. Makana reh nina impal kami enda gelarna Franciscus Ginting, bebere Tarigan Kempu Barus. Enggo lit arih-arihna ras diri kalimbubu. Jadi enda enggo ertepeten jelmana kempu. I bas si e cubaken orati kalimbubunta Sembiring mergana ras Sangkep Nggeluhna. Ma payo nge. Ai bage ndia, supaya lenga peseh kami ku kalimbubu kami, enda enggo ketepaten nindu, ma kine, enggo ertepeten. Ai, jadi, mis saja tujukenndu ise gelarna, gelah teh kami nunggu nisa kalimbubu kami. Ari enggo kin erketepeten. Ai, ma bage ninta? Gelah ola mulih-ulih cakap, bage maksudku. Ya, jaga meken ndai kempu. Gelar si tepet kalimbubu kami, e me Rudang beru Sembiring Kembaren. Bebere Tarigan Silangit Kempu Brahmana. Oh, ai bage erti makam sisik. Merandal. Ya. Nia, Bulang. Oh. Jadi enggo orati kami kalimbubu kami bahwa si tergelar Rudang beru Kembaren, bebere Tarigan Silangit Kempu Brahmana. Enggo lit bas jabu kalimbubu kami. Oh, jadi enda me gelarna kerehen kami bas nangkih-nangkih matawari enda kempu. Uai, bage. Jadi oratindu cubaken ma payo nge nindu. Oh, uai. Erti makam tisik, Bulang. Kita kerina anak beru, bage pe nina ras kerembarenta, ma bage. Bas wari sendah permenta, Rudang beru Kembaren, bebere Tarigan Silangit, Kempu Brahmana. Menggo mete siakun permente. Gua ninta, nungkun-nungkun kalimbubuta. Ia enggo lit temanna arih Ginting mergana. Bas ita lebe. Gua ninta. Nia, ai maka siwarati kembarenta, ma bage? Nia, man kam kemberahen kami Sembiring, beru Sembiring, ras i beru Sembiringken. Gua nindu. Kerina kam. Nia, bas kami lebe kami kerina anak berundu, bage pe ras turangndu kerina. Adi kami enggo lit teman arih permen kami, kami pe enggo meriah ukur kami. Bas kam, gua nindu. Adi enggo meriah ukur bengkilana impalna kerina, kami pe meriah ukur kami, ma bage nindu. Ersada meriah. Nia, Bulang. Oh. Kerna penungkunenndu, kalimbubu kami, Kembaren mergana ras temanna sendalan kerina, terus mami nina turangku. Oh. Enggo sada arih kami ras kerina anak beruna, bage pe ras beru Kembaren ras temanna sendalan kerina. Enggo meriah ukur kami. Ena mia. Jadi, adi enggo meriah ukur kalimbubunta kerina, uga kin akapndu kempu, banci siban gelarna perjumpanta enda? Ia, adi gelarna pe kita maba bolo selambar nungkuni keriahen ukur, ma bage? Ia, adi enggo menda meriah ukur kalimbubu kami, bage pe kami kin ras anak beru, enggo banci siban gelarna. Oh, jadi enam gelarna iban kami maba bolo selambar. Oh, ai ntah perseh kami man kalimbubu kami. Ma bage ertima kam Tisik. Ya. Jadi enggo rati kami kalimbubu kami, adi bage enda kin percakapenna, ya enggo banci ban gelarna nina. Oh, jadi i bas si e ikataken kami ras kalimbubu kami melala bujur man kalimbubunta kerina sangkup nggeluhna, i ja i bas sura-sura kami, i bas nake-nake matawari enda kempu, enggo meriah ukur kalimbubu kerina. Jadi melala ikataken kami bujur i bas si e. Oh, ya. Ertima kam Tisik. Banci. Oh, ertima kam Tisik Bulang. Jadi bas kita lebe kerina sangkep nggeluh Kembaren mergana, bage pe kam sangkep nggeluh Ginting mergana. Enggo sada arihta maka kerna si bas wari sendah, enggo siban gelarna maba bolo selambar. Kerna perjabun permenta. Ma bage? Payo. Jadi sope denga kita lebe siakun. Oh. Sungguh rati kami lebe permen kami. Iya, ola kari ntah ancam-ancam permen dung maka ia nggit, ayo rati kami lebe. Ma bage ninta, ma payo kapndu. Ngiak permen, kam si beru Kembaren. Jadi bas wari sendah, enda kita enda enggo pulung sangkep nggeluh Ginting mergana ras ka kita kerina kalimbubuta Kembaren mergana. I ja i bas wari sendah, em kap erkite-kiteken MBS kerna dirindu ras merga Ginting. Kami enggo meriah ukur kami, ning kami. Tapi kam pe rati kami. Ula kari bas kami meriah e kam belang, mberat nge, uga nindu. Kerna bas MBS enda. Ma sura-surandu nge si erdalan, bage maksud kami. Ue kila, meriah nge ukurku janah sura-suraku ka nge enda si erdalan. Jadi bagenda mia. Jadi, enda enggo erpengakun permen kami bahwa enda memang sura-surana, enggo meriah ukurna. Adi enggo meriah ukurna e, ya tentu pe kami kerna keriahen ukurna, adi kami orang tua kalimbubu kami, orang tuana ras kami anak beru, adi enggo meriah ukurna, kami pe meriah kerina ukur kami sangkup nggeluh Kembaren mergana. Ena mia Bulang. Iya, ai melala bujur kempu. Ya, ja kam ndai. Impal kami Ginting mergana. Kam gia enggo meriah ukurndu, arah ukurndu nge, ma bage? Aku pe meriah ukurku, arah ukurku nge persada kami, arih kami. Jadi terusken kami me enda, ma bage ninta? Ue. Ya, enda munggu begindu kempu. Nya Bulang. Jadi percakapen enda bas wari sendah undangen pe si pedalan kerna MBS. Ai enda enggo dung kita ngerenaken MBS, enggo siban gelarna maba belo selambar. Nya, adi enggo dung maba belo selambar, me enggo me banci sigulung amakta. Oh, iya, ai ertima kam Tisik kempu. Oh, ai. Orati kami lebe kalimbubu kami, ma bage? Oh, ai, coba orati ya. Ja kam ndai permen. Kerna MBS enda enggo dung. Enggo meriah ukur kalimbubunta kerina. Adi bage, uga kin nge enda, me enggo me enda dung runggunta enda, tah enggo me enda banci sigulung amak runggu nina, uga ning kami ngaloi raranana enda permen. Ya, ja kam ndai kempu. Ya, gua Bulang. Sentabi dingen dem hamat, man bandu kam kalimbubu kami kerina, rikutken perdalanen impal kami Ginting mergana ras beru Sembiring, makana ate kami min tingkatken perjumpanta enda, jadi isahken me enda ia jadi tua-tua i pedalan si tangan raja kempu. Nya, adi bage ertima kami lebe Tisik Bulang, orati kami be kalimbubu kami. Enggo orati kami, puang kalimbubu kami, Brahmana mergana, Kaban mergana, bage pe Tarigan Silangit, terus kerina ku kalimbubu kami Kembaren mergana ras temanna sedalan kerina. Jadi kami kerina ka ras anak beruna, enggo meriah ukur, enggo banci nina, enggo banci aloken kami nina kalimbubu kami. Iya, ena mia. Bujur kempu. Jadi bagenda ia, sope langa isehken kami, sura-sura kami terdauhen, lit aka kami payona maka i pedalan kami lebe kampil kehamaten kempu. Cubaken orati kalimbubunta. Oh, ai ertima kam tisik. Nia, enggo banci pedalanndu, Bulang. Piga pedalan kami, Kempu? Ya, menurut biasana enem, Bulang. Oh, lima tambah sada, ma bage? Oh, ya. Ya, seken, seken. Ena, laukenndu. Nia, Bulang. Oi. Ai enda pesehndu ka nina kalimbubu kami man singalo ulu emas. Merandal, Kempu, tah. Deh, rasa deh. Ya, si niamati kami kam, puang kami si tergelar singalo ulu emas. I ja kam ndai, kita anak beru. Enda si beru Ginting kerina ras si beru Gintingken. Pedalanndu kerna luahta ndai. Pedalan ku tengah mari. Ai arah si runggu lebe berekenndu. Ia, peseh man anak beru Sembiring. Ia. Ku jenda. Enda si runggu lebe, ya, bage. Ya. Jenari sehken man kalimbubunta Sembiring mergana, bage pe singalo bere-bere ras perninin. Ya, permen, ja kam ndai. Ai nadandu kita enda mabasa luah enda ma bage. Jadi bicara lanai pe kataken kami meketket, kuakap enggo metehndu ai. Enggo banci pangani kerina, permen. Nia, kalimbubu. Enggo banci panndu luah Ginting mergana enda ndai. Enggo cubaken kami. Nia. Nia, Bulang. Ya. Kerna pemindonndu. Oh. Tingkatken me, terusken me enda min ate kami pedalan ras tangan raja nindu bage. Oh, we, jadi enda sehkenndu man kalimbubunta, pedalan ras tangan raja enda, enda labo minggani sesehtan. Sekula serasi i bas jabu kalimbubu kami, Kempu. Bagenda, Bulang, ndai enggo peseh kami kerna sura-surandu. Rehna kalimbubu kami enggo merandal, enggo meriah ukur kami, uga sura-sura Ginting mergana nina. Jadi i bas sada enda, enda ngemba perdalan si arah raja, reh nindu min ma permen kami me enda ras duana me enda si pesehsa, sesehtan man kam kalimbubu kerina. Ma bage nindu? Ue, man kalimbubunta Sembiring mergana. Oh, ma bage nindu? Oke. Ai ertima kam tisik enta beritaken kami man kalimbubu kami. Merandal. Nia. Enggo, ya, enggo meriah ukur kami. Nia, Bulang. Enggo peseh kami man kalimbubu kami, terus puang kami. Nia, adi kerna si pedalan tangan raja, enda sesehtan si erjabu nindu ndai, enggo meriah ukur kalimbubu kami. Enda me ia. Ia, alokenndu, Kempu. Ya, coba. Enda me ia si man pedalanen sesehtan permenta, ma bage? Oh, coba, ya. Nia, Bulang. Ya. Kerna si man pedalanen permenta duana. Oh. Permen kami. Oh. Enda enggo bas kami anak beru enggo tagi kami. Selanjutnya gua kin ukurndu. Oh, jadi ate kami min ena gelah idilondu permenta duana. Ia pesehsa. Ue, kam kerina manisa. Oh, nia. Endam pedalan kami si tangan raja, bapa, turang, nandai kerina, bagendam. Bagendam perjabun kami, e maka ialokenndu, meriahlah ukurndu kerina, totokenndu gelah sangap kami erjabu. Cawir perjabun kami, ndeher rejeki kami. Nande bapa turang eda. Ya, enda enggo reh anakndu ras kelandu nehken sura-surana man kam orang tua kekelengenna i bas ia erjabu. Endam totokenndu anakndu ras kelandu, sangap ia njabuken bana, murah rejekina, sehat-sehat kita kerina. Alokenndu. Ya. Salami. Endam ialokenndu bulang mama, mami, kerina kam, mindo toto kami ras pasu-pasundu, ndeher rejeki kami, sangap kami njabuken bana, seh sekolah kempundu bage pe perjabun kami, cawir ngasa metua. Endam ialokenndu, meriah ukurndu ngalokenca, bujur. E me si Fransiskus Ginting, si bebere Tarigan Kempu Barus. Makana i bas nangkin kai matawari ndai sesuai ras perdalanen perjabunna, enggo nde sipedalan si tangan raja man kalimbubunta Sembiring mergana ras sangkep nggeluhna. Makana i bas dampak si enda, reh kami kerina anak berundu, ate kami nehken ulu emas. Jadi, sentabi kami i bas gelar anak beru, man bandu kam kalimbubu kami si tergelar Singalo Ulu Emas, Tarigan mergana ras Perangin-angin ras temanndu sendalanen, erkite-kiteken sura-sura kalimbubu kami Ginting mergana, makana lit nge enda pagi waktuna ipedalan ka enda ulu emas i kuta. Jadi gundari isehken nge enda man bandu, kam kalimbubu kami si tergelar Singalo Ulu Emas ras ciken-ciken si ni i bandu nge enda. Enda kam kari ngoratken takana man kalimbubundu puang kami Barus mergana. Bagendam iakap kami, uga nindu kam kerina kalimbubu kami. Reh tenah man bandu bas perjabun Ginting mergana anak berundu. Jadi, pedalanna me enda utang adat nandangi kam kalimbubu kami. Bage pe ras kami anak berundu. Bagenda turang permen, amina idage alai jai sapai puang nupang kami. Enda ibereken kami ulu emas man bandu kerina, amina gia la bagi ukurndu pemereken kami, enda me si mehulina, maka kari bas waktuna ban totondu man beberendu impalndu kempundu, gelah ia perjabunna tetap meteguh ipasu-pasu Dibata, ndeher rejekina, kempu pe mejuah-juah teluna, bagem pemindonku, lah enggo ietehndu kerina, turang permenku, bage pe kam puang kami ras puang nu puang. Alokenndu alo meriah ukur. Ya, ai ma enggo seh bas kam puang kami, enggo banci kami surut. Ya, ai surut kita. Nia bulang. Oh, jadi sejalah petida. Bage. Orati kami kam, bage. Bage. Ise enda gelarna si empo? Franciscus Ginting, bebere Tarigan Kempu Barus. Nia, ai enda si empo enggo catatken kami gelarna. Me bage? Si mupus. Si mupus tetap si mupus kempu. Ula melus bulung-bulung kerangen igelari kami kam kalimbubu kami. Les Marianus Ginting almarhum. Gundari si pempokenca. Si pempokenca impal kami Modern Ginting. Ai maka anak beru. Biak senina. Oh, kempu. Biak senina lebe. Biak senina impal kami Freden Ginting. Oh, Ginting. Cinder kam. Nia anak beru tua, anak beru si ngerana. Me bage ai? Iya, anak beru, nterem kami anak beru, tapi si ngakukenca Chandra Wijaya Barus. Chandra Wijaya Barus. Nia anak beru Cekuh Baka. Anak beru Cekuh Baka. Sastra Sembiring. Nia catat i jenda Sastra Sembiring. Enggo. Ai enggo tandai kami. Ai maka si terakhir anak beru menteri. Iya, anak beru menteri, igelari kami, gelar kami sentabi Hemat Ginta Tarigan. Nia. Enda jelmana. Ai nam anak beru menteri Hemat Ginta Tarigan. Ah, me enggo tandaindu? Enggo. Oh, ai. Nia. Enggo. Nia. Nia, bas kami enggo kap enggo dung sungkuni kami kam. Gundari kami ka sungkunindu, me bage? Iya, adi bage iorati kami ka kam kempu. Nia. Ise gelarna si tersereh? Gelar si tersereh Rudang. Rudangta beru Kembaren. Iya, bebere kai ya, kempu? Bere Tarigan Silangit. Kempu. Brahmana. Kempu Brahmana, bage eri. Bage. Ya. Adi bage ise si mupus? Nia, si mupus tetap menjadi si mupus. Me bage? Bage. Nia, kalimbubu kami almarhum Martin Sembiring Kembaren. Oh. I ja kutana kempu? Kuta, Kuta Kaban. Ah, Kaban. Ah, bage ya. Enggo suratkenndu. Iya. Nia bulang. Si nerehkenca kempu. Si nerehkenca. Ai bage jelma nasa. Merandal. Si nerehkenca aku bapana Chandra Sembiring Kembaren. Si nerehkenca Chandra Sembiring Kembaren. Me enggo sitandaina kai? Ya, kundul kam. Biak senina. Biak senina. Aku gelarku Rejeki Sembiring Tekang. Ya. Uga, enda gia me enggo biak senina enda, me enggo sitandaina kai? Ya, banci kam kundul. Anak beru tua, anak beru si ngerana. Oh, anak beru tua aku, gelarku Bapa Sindi Barus. Ya, ai Bapa Sindi Barus, cinder kam nina kalak enda, ma idahna. Ya, ai enda nakai. Bapa Sindi Barus, me enggo sitandai. Ya, ai banci kam kundul. Iya, kempu. Ja kam ndai. Sada nari anak beru Cekuh Baka. Anak beru Cekuh Baka. Baka. Anak beru Cekuh Baka, bas paksa enda si ngewakilisa aku. Gelarku Santus, mergaku Ginting, bebere Sembiring Kembaren. Oh, enda anak beru Cekuh Baka bas Sembiring mergana nakai. Me enggo sitandai. Iya, ai enggo banci kam kundul. Iya, kempu. Bulang. Enggo. Ai kuakap enggo dung kerna sijalapen enem arah kami, lima arah kam. Payo. Jumpa 11, me bage? Bage, ue. Ersada kerina arihta. Bage. Iya. Ai endam kita si bertanggung jawab kerna perjabun enggo sipendalan alah raja. Setangan raja. Ue. Oh, Oke. Jadi si babo bas toto gelah jabu si mbaru enda banci teguh, me bage ninta. Ai endam totota, totota kerina kita sangkep nggeluh. Perpulungen si meriah ukur patut. Patut sikataken bujur man Tuhan, sebab arah pengarak-ngarakna, lias keleng atena si nemani kita i bas wari enda berekenna wari mehuli. I jenda enggo nde kita pulung i bas ingan enda lit kerina i bas mejuah-juah, i bas kepulungenta, e me kap ndai perban enggo ersada arih anak kami si peran ras permain. I bas si enda kerina kalimbubu, puang kalimbubu kami, sembuyak kami, si pemeren kami, si pengolon kami. Amin bagenda gia perpulungta, bage denga bage ka kin genduari sangana, paksana i bas kita. Ai maka seh kari i bas tegunndu kerina. Bandu katandu, totondu man anak kekelengenta si njabuken bana i bas gundari enda, gelah min kari arah tau-tau ras pasu-pasu Tuhan. Perjabun kempu enda kari, perjabun anak ras kempu pe kari kerina ikepkepna mejuah-juah ia ngepkepsa. Kempu pe ngajar bana kari ia, gelah min arenda ku pudi enda. Ia pe engkayuhken rumah tanggana, ngasep ia erpengendes man Tuhan, gelah Tuhan kari kerina masu-masu kai sura-sura ras rencanana, sebab si man kepkepen kaina anakku. Telu enda enggau galang, ai makana enda ula dua kari mata kaina duana, ula dua pengidahna. Sada pengidah kaina. Kelengi anak kaina teluna, sehken sekolahna, terjeng ja ia ngasup. Ai ndam si man gegehen kaina duana, beru Biring, anakku. Kalimbubunta pe nterem ka nge enda kerina si man hadapenta. Gelah enggo kari itehndu pagi wari enda nande Biring. Kita pe enda kerina nterem ka nge si pulung. Ai makana gelah min bas kam erjabu ras Ginting mergana i, ula min terjeng bagenda kari kenca pulungenta, gelah arenda kari ku pudi enda, erheriahna gelah ukurta katawari paksa pe. Ai maka anakku, kam pe peran, enggo kam erjabu sendah anakku. Malem ate kami kerina. Ilegindu beru Sembiring la dua beru, la beberena dua anakndu ai, sada beberena anakku. I bas si enda meriah kal ukur kami. Tapi kai? Aminna pe bapandu lanai pe i rumah. Meriah kal ukur kami ras seninandu ai, kerina ras turangndu ai, ras silihndu ai. Bage pe ras kalimbubunta anakku. Ai maka Tuhan si masu-masu perjabunndu. Tuhan kerina engkuhisa i bas jabundu, rederna rejekindu, mbera-mbera kata enda ipasu-pasu Tuhan, aku sebare me ngerana. Bujur. Ya, bujur, perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. I ja bas wari enda enggo erdalan sebagian acara i bas perjabun senina kami. Jadi man bandu kerina senina kami, sepengalon, sepemeren, separibanen kerina, bage pe kam kerina puang kalimbubu kami ras puang ni puang kami. I ja kari seh panggungndu, bereken kari toto pasu-pasundu man senina kami, gelah perjabun senina kami pe panjang. Janah man bandu kerina pe anak beru si kelengi kami, mbue bujur ikataken kami, ja bas mulai irancang kerja senina kami enda, la kam lupa, la kam erleja-leja numpak-numpak kami kerina kalimbubundu, maka Tuhanlah kari si mbalas kerina kai si enggo sidalankenndu, janah sehat-sehat kam kerina i bas ndalanken kegeluhenndu segedang wari. Bujur. Bujur nina kami man kam biak senina kami, sepemeren kami, separibanen kami. Terlebih-lebih kam si nihamati kami, kalimbubu kami si empat merga, bage pe ras lima marga kerina. Bage pe bujur ikataken kami man teman senina kami, tamu undangen, bage pe bas arisen suka, bage pe ras pasar Induk Caringin, i ja kam enggo nehken tau-tau reh kam ku bas ingan enda guna petunggungken lakon dahin senina kami. Enda labo kami beluh ngulihkenca, tapi tek kami, ertoto kami man Dibata, maka Dibata si masu-masu kita kerina, gelah kai ka pe usaha teman kami, senina kami enda i bas pasar Caringin, banci ka ipasu-pasu Dibata, erlancarna ka kerina usaha. Bage pe ras arisen suka, reh ersadana arih kena kerina, gelah ula teridah arisen enda la nggeluh. Bas wari sendah, tek aku maka pemasu-masuhen Dibata tetap enda erdalin alu mehuri arah pendahin i bas arisen Kuta Suka. Jadi, i jenda mindo kami maka i ja kari bas panggungndu, kalimbubu kami bage pe ras teman meriah, bage pe man kam anak beru kami, anak beru menteri kami. Pesehndu tau-tau man impalndu beberendu, bage pe man anak beru kami, pesehndu tau-tau man turangndu ntah pe permenndu, gelah i ja bas sehna perpadanenna, bas ndungi peradatenna, enda pe banci ka panjang perjabunna, gelah ngasup ka ia nehken sura-sura anak si tengah-tengah jabuna. Jadi, i bas si enda, man kam anak kami, Sipanus Satria, ulanai erdua-dua ukurndu nakku, aloken mamakta, uga kin kekelengen mamakta mbarenda, ula ipegelgelndu kerna lagundu. Tutus atendu sekolah, begiken kerna kata mamakta i rumah, gelah banci ka pe kam teralokenca. Gelahna banci ka bapakta pe ras mamakta sada arihna guna ngepkep kaina teluna, gelahna banci ka seh sura-sura kaina pe teluna. Jadi, kata enda kata tambahen, mbera-mbera kata enda ipasu-pasu Dibata, bujur man banta kerina. I bas kita sukut Ginting mergana, man kam kemberahen kami, apai kam si nambahisa. Sukut enggo sada cakap kami kerina ndeh. Oh, ia, ja kam ndai puang kami Tarigan mergana. Enggo seh panggung man bandu, kam ngaturken kerna cakapndu, arih kam ras temanndu sendalanen, e me Perangin-angin ndeh. Pertama-tama, bujur man Tuhan karena telah pulungna kita i jenda. Selamat menempuh hidup baru, Bang. Selamat. Semoga kam bahagia ras kakak. Panus pe ras Satria. Seh sekolahna. Bujur ras mejuah-juah. Bujur, jenda ngerana aku sitik. Si pertama lebe, selamat ning kami man kam si njabuken bana. Mbera-mbera jenda nari ku pudi, kerina perjabunndu ipasu-pasu Dibata, si mehulina ras kejuah-juahen si kerajangenndu, kerina anak-anak agi-agi kami, kai si nisurakenna bagelah pagi idapetna arah peraten Dibata gelah mehuli pagi kerina. Situhuna aku sitik, lit kuakap perserana ngerana, e maka teruskenndu ndeh. Pertama-tama lebe mbue sikataken bujur man Tuhan Dibata, i ja i bas wari si sendah. Enggo meriah ukurta kerina, i bas kam anak beru kami, enggo erjabu bas wari si sendah. Jadi, kami pe kalimbubundu, meriah kal ukur kami kerina. I ja i bas wari si sendah enggo ka ersada arihndu. Enda pe Dibatalah si masu-masu i tengah-tengah jabundu, maka jenda nari pe ku lebe terus simpar pasu-pasu Dibata i tengah jabundu. Em bas kami nari kalimbubundu, lit denga teman kami nambahisa kata kami enda, kata tambahen. Perpulungen ermeriah ukur si ngena ate Dibata. Jenda kutujuken man bandu peran. Adi aku dahndu mesera kal kuakap ngerana, tapi dahndu adi bage maka banci, ya bage kin ya. Man bandu ras mami ena, mesera kal kuakap adi kam meh pengulun, aku ka buat kena ka diringku, dahndu mesera kal kuakap ngerana gia, bage me aku pala-palai. Peran ras kempu ena. Kempu ena la kutandai sape min. Aku teraturen ka daindu, si aman ka daindu. Langko jelas mekin, e maka bulang nungaku. Maka bagem enggo kam njabuken bana, kami pe kalimbubundu. Mindo man Dibata, bas awalna enda nari seh ku akhirna, maka Dibatalah pagi nirangken kam duana. Bage pe keleng ni orang tuanta ena, mami ena dahndu enggo metua ena. Kelengi ia, bage ka pe si arah si kempu ena peran, kelengindu ka, bage maka banci. Maka bagem langgenglah jabundu. Kami mindo man Dibata, maka kam pasu-pasuna duana, bage pe ras sembuyak-ndu e kerina, bage pe ras agi-agindu si i kuta kerina. Aku pe labo gedang ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ia, adi bage, adi lit kin kerna luah pribadi, enggo banci cabinkenndu. Ia, adi bage enggo banci aloindu cakap kalimbubunta, apai kam si ngaloi cakapna? Ya, jadi bujur ikataken kami man kam kalimbubu kami, bage pe ras puang kalimbubu kami, i ja kam enggo nehken tau-tau ras pasu-pasu man kuda dalanndu. Pengarapen kami maka kuda dalanndu enda pe banci mejuah-juah kami kerina, kam pe sehat ras mejuah-juah jadi penggurun kami. Gelahna banci ka pe kami itenahkenndu, banci ka kami reh, kai tanggung jawab kami, banci ka ilakoken kami. Gelahna banci ka min kam jadi penggurun kami i bas wari-wari si reh enda. Enda me kata kami kerina, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, ja kita enggo banci pulung bas ingan enda, alu la lit kekurangen kai pe. Kami, keluarga Sembiring mergana, mbue kal ngataken bujur man kam kerina, keluarga kami, sembuyak kami, kalimbubu kami, anak beru kami, i ja bas wari si sendah, enggo me reh kam lako pehagaken ras petungungken dahin anak kami enda. Mbue kal kekurangen kami. Kerina kami keluarga Sembiring mergana, mbue kal kekurangen kami bas pengataken kami kam, bas pengalo-ngalo kami kam, bas penduduri isap enda kerina, ula kal kutama-tama ukurndu. Enda me dalan kami erlajar jenda nari ku pudi bas kekurangen kami enda, ajar-ajarindu ka kami kalimbubu, gelah bas ku lebe wari enda pe pagi banci ka kami erbeluhna man kam kerina. E makana aku pe labo gedang ngerana, sitik kasi nambahisa. Em cakapta, enda cakap kami. Kena. Bujur, jenda aku ngerana sitik. erkiteken tegun senina. Jadi, bagi si perlebe, si pertama lebe, toto kami si mehulina man bandu duana, kam si njabuken bana, mbera-mbera jenda nari ku pudi, Dibata tetap masu-masu perjabunndu, kai pe si nilakokenndu bagi peraten Dibatalah pagi. Balah kata Dibata si jadi sukut i bas perjabunndu, gelah kerina perbeben nggeluh la lit iakap mberat. Meriah ukurta kerina i bas perjabun anak kami, bage pe ras kela kami. E bage pe bandu kalimbubu kami, ras puang kalimbubu kami, bage pe anak beru kami, bujur ikataken kami man bandu, sebab enggo kami iajarindu, enggo ituntunndu kami i bas ndalanken kerja enda, e makana sekali nari bujur kal ikataken kami man bandu kerina. Terima kasih ya, bahasa Indonesia ya. Puji nama Tuhan, kalau hari ini kita di tempat ini tidak kurang satu apapun. Ini adalah kemurahan Tuhan, kebaikan Tuhan. Aku pun sebagai mamanya berterima kasih. Kalimbubu semua udah kumpul di sini. Bujur kukataken man kalimbubuku. Terima kasih Tuhan, terlebih amat kami bersyukur waktu yang baik Tuhan siapkan buat anak kami ini, buat Ruth. Aku ngomong, nakku, aku sayang sama kam, sayang. Kalau sekarang kam sudah menempuh hidup yang baru, nakku, anakndu tambah dua. Jadi udah tiga anakndu, nakku. Aku adi beru Biring e, ula keras, anakku. Ya. Hormat sama suami. Doakan suami, topang tangan suami setiap saat. Kalau kalian anak beru Biring, mama tahu keras kalian, anakku. Tapi sekarang kam nggak boleh lagi keras. Kam sudah anak Tuhan, anak yang udah dipulihkan. Berharap sama Tuhan, biar rumah tangga kalian baik terus, nakku. Mama sayang sama kam, nakku. Adi kempu enggo telu, meriah kal ukurku. Oe, ersangapna kam, toto kami sama bapakndu, tambah-tambah sehat kalian, tambah-tambah diberkati, melimpah berkat untuk keluarga kam, nakku. Sebab di situ ada doa, ada pujian, ada penyembahan. Di situ Tuhan hadir. Jangan kam takut, nakku. Melangkah kam dengan baik. Berharap kam sama Tuhan. Rumah kalian ada, rumahndu ada, rumah kela ada. Tapi sekarang kalian tidak boleh dua rumah, mesti satu rumah. Ya, nakku? Usaha apapun itu nanti Tuhan yang memberkati, nakku. Yang penting kalian bersatu dulu, sehati. Kekep kempu si dua, ape anakndu. Ya, nakku, ya, sayangin dia seperti kam menyayangi bapaknya. Ola kari keleng atendu kela, anakna la atendu keleng, la ateku bage. Ya, ini doa mama, mama selalu berdoa. Kalau kam dikasih Tuhan dua tambah anak, itu berkat yang melimpah. Coba Tuhan kasih tambah lagi dua kempu. Iya kan? Jadi musti kam sayangi, segimana kam menyayangi suamindu, begitu rasa sayang kam ama kempu yang dua ini, anakku. Cuman itu doa mama. Tuhan memberkati. Aku pe ngerana ateku sitik i jenda, bujur sikataken man Dibata i bas ciger wari enda, banci kita ermeriah ukur bas perjabun anak kami enda. Aku pe ngerana ateku man anak kami enda, enda enggo lanai bo kam erjabu sekali, nakku, enda pertelu kaliken ras seterusna lanai lit si kadina si mehulina kerina man kena, bagendai me ula beru Sembiring e mekengsa. Aku pe sada anakku diberu kitik denga lit kal nge permekengna, kam pe enggo kutandai, enggo ras kita rusur. Adi kataken nande e orang tua e begiken, ula mekengsa me enggo kelengi kelaina, ersada arih kena. Enda me kataku, bujur melala. Ya, untuk edaku, selamat menempuh hidup baru ya, Eda. Semoga ini menjadi rumah tangga yang diberkati Tuhan. Betul tadi kata Karo, dari satu menjadi tiga anak Eda. Semoga di keluarga yang baru menghadirkan Tuhan di tengah-tengah keluarga. yang terakhir dan untuk selamanya sampai maut memisahkan ya, Dak, ya. Eda semakin sehat, semakin semangat menjalani kehidupan. Puji Tuhan, terima kasih, bujur. Rudang, Rudang, bebere mamana, bebere mamina, adi enggo kam njabuken bana anakku, tutus ate, bahkan lagu-lagu si nai-nai, si la merandal, masuki hidup baru kam, baru kalah perukurenndu, gelah langgeng jabundu, kami pe si natap-natap mamandu ras mamindu, meriah ukur kami. Ola rubat-rubat, gegeh ncari, sangap ncari, kami pe natap-natap sama mindu ras mamandu kerina kade-kade meriah ukurna. Si berem rana nerah kami. Bujur. Man kam bere-bere kami Rudang ras bere-bere kami Peran. Ertoto kami maka jumpa rejeki kam bas perjabunndu, ras ipasu-pasu Dibata kam bas perjabunndu, seh kerina sekolah kempu kerina, ras seh kerina sura-sura si iarapkenndu bas Tuhan nari. E maka ngarap kami i bas kerja enda pe gelah enda min perjabunndu si terakhir, ras mindo kita ku Dibata, mindo kami ku Dibata, gelah perjabunndu enda ban Dibata enda perjabun seh ngasa metua. Dibatalah pagi nirangkensa kam duana, gelah seh sura-suranta kerina, bage pe sura-surandu kerina. Jadi, terima kasihlah buat Tuhan, Mama Ekin. Selamat berbahagialah, Ina. Sudah ada yang mendampingimu, sudah ada yang menjagamu. Jadi, mudah-mudahanlah rumah tangga yang bahagia, Mama Ekin, ya. Seperti kata si Karo tadi, sudah tambah lagi keluarga kita, tambah anak dua lagi sama bapakna si Ginting. Ya, jadi kita berterima kasih kepada Tuhan. Memang ini bukan rencana kita, ini adalah rencana Tuhan. Pasti edaku, manggil eda, salah lagi. Ya, Ma Ekin. Mudah-mudahanlah kalian sampai Tuhan memanggil, bersamalah kalian berdua. Jagalah anak kita itu, bertambahlah pencarianmu, Inang, sama si Ginting. Biar kita bisa berkumpul sampai apapun kumpulan kita yang baik-baik ya, Inang, ya. Jadi, i jenda kami mamandu mamindu ngatakensa selamat i bas perjabunndu, jenda nari terus ku pudi, nakku. Mungkin selama enda erteman kita, tapi bas paksa enda enggo isahken kami jadi mamandu ras mamindu. Jadi si enda kai peraturen ermama, enggo ibaci idalankenndu, bage ka pe kami idalanken kami peraturen kami erbere-bere man bandu kerina. Tambah-tambah si e, nakku, sada kata-kata kami, bas perjabun enda lalap ita erlajar. Erlajar ningku, adi enggo ka ita ersada ras pasangenta, maka pasti beda karakterta. Jadi bas karakter si e, nakku, sada si kutekanken i bas perjabun enda, harus lit si mengalah maka banci. Adi la lit si mengalah, uga pe lit nge lalap perubaten bas rumah tangga, tapi harus lit sada si mengalah. Maka banci kita mengalah uga sinin kebaikenna. Asal rubat kita sinin kinihulinna. Asal rubat kita sinin kebaikenna. Bage maka banci kita ersada arihta, nakku. Adi sinin lusur kekerasenna ras kekurangenna, uga pe perjabunta lit lalap peperangen. Jadi enda pe ikataken kami maka selamat terus, jenda nari terus ku pudi, nakku, kempu pe kerina ersada arihna, kam pe ersada jabundu terus, ras usaha si kerjakenndu pe deh rejekindu kerina sehat, tambah-tambah si e kerina luar biasa diberkati Tuhan. Bujur. Ning kami man bandu kam kempu kami. Kata Tuhanlah usur ban i bas penggurun, i bas perjabunndu. Sebab adi secara manusia kita kari usur si baba melala kekurangan. Apai pe kita la lit sempurna. Tapi adi kata Tuhanlah si ban usur patoken bas perjabun, maka beluh kita ngatakenca i bas temanta salah pe la kita nembeh. I bas kita salah pe banci kita ngataken mindo maap. Toto kami man bandu, enda me terakhir kam erjabu. Ertina bas perjabun si mbaru enda seh ku sirang kematen, enda me harapen kami. Sehat kam bas perjabun, murah rejeki, seh sura-surandu ras sura-sura kempu kami, i bas pendidikenna pe banci kerina sukses. Enda me harapen kami sebagai kalimbubundu. Nia, enda apa enda denga ka si lit luahna, ngebanci cabinkenndu. Nia, kam lebe kalimbubu lebe. Kain panjang murah-murah nina bas kita kalak Karo melala kal artina. Panjang perjabun, murah rejeki. Bage maksudna. Puji Tuhan, enggo ka kita seh bas kesempatan enda. Bage kata si perlebe enda, jenda kupetandaken ka man kami sebagai turun perbibinndu. Bage kata kakak enda, gundari nari ku pudi wari kari rudang ningkulah anak kami, kami menjadi bibindu, teman mamak mbarenda. Jadi selamat perjabunndu, sehat-sehat kam, ku depanna pe bage kata si perlebe enda cerita kegeluhen e, turi-turin e enggo gedang. Jadi, marah kata kami nari, bujur. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja i bas ciger wari enda, kita banci pulung i ingan enda, i bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. Bujur melala ikataken kami man kam kerina kalimbubu kami, terus ku puang, Tarigan ras Sinukaban ras temanndu sendalanen kerina, melala bujur ikataken kami, i bas kerehenndu kerina enggo akapndu latih, umpama i ja kurang pengalo-ngalo kami, pendurdurken isap arah kami, mindo maaf kami. Ajar-ajarindu kami, gelah ku lebe wari enda, banci ka kami erbeluhna. Enda me kata kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Nya man kam puang kami, puang ni puang. Dung kam salami anak berundu, enggo ka banci kam surut ku ingan kundulndu. Pertama-tama lebe, i bas jam ciger wari enda, ras-ras ngataken bujur man Dibata, sebab banci denga kita pulung bas ingan enda la lit kurangna sada kai pe. Saja i bas jam ciger enda kutujuken saja man permen kami ras anak kami ningku sekali. Bas si enda bagi kata si perlebe, uga kata si perlebe, enda min perjabun terakhir. Sebab bagi kami pe permen ras bibindu enggo latih kap kami. Jadi bas si enda lebe kutujuken baik ningku man anak kami ntah senina kami ningku man peran, jenda bagenda nak. Aku meriah kal ukurku. Maka meriah ukurku ningku, enggo lit temanku ndungi dahin kalimbubunta e. Jadi bas si enda mungkin maka bage ningku, soalna dah kam bagenda, setiap perjabun lit ndai kubegi sada cakap, lit ndai kubegi sada bahasa, adi la erlandasken perkataan Dibata la kita ngasup mabasa. Terlebih-lebih adi beru Sembiring e dah kam agak latih ngendapisa. Ai pengalamenku maksudku. Engkai maka bage ningku, sebabna si perlebe ndai pe enggo kubegi. Seri kap pengalamen kami ateku ka. Sebab banci kata, tapi bas latih bas rambit ne, i bas keng ne, ban keleng atena. Tapi perkeleng atena istimewa. Bage ia. Maka bage ningku kuataken bandu, ai pengalamanku sendiri gelahna, tahndu siap-siap bage maksudku. Gelahna uga pagi umpamana isina beru Sembiring, sungkun aku, uga nge bibiah pa, nindu, tah gua kakah bang, nindu. Em ia pengalaman isi kudalani. Soalna bagenda, banci mehuli ukur ne pe toganna. Em me latih siakap kita, sebalikna. Adi la kin dia mejile bas, la mejile darat. Jem sada tantangen si kusingetken man bandu bagelah. Mangkana bage ka pe kam permen kami. Adi kami Ginting enda permen pinter-pinter. Seri ras Thomas. Adina enggo bage ningen la bage, ai banci kami nembeh. Cuma adina la meriah ukurndu, lang nindu labo kami nembeh. Tapi adi enggo erpengue kam meriah ukurku nindu. Tapi la dalankenndu, ai banci kami nembeh. Sebab kami di mentar-mentar ncatah kami, la tah kami jadi mekambing. Jadi enda me ia arapen kami, anak berundu. Enda min perjabun terakhir. Saja bagenda, mungkin lit nde sada sebegi. Tanda-tandaindu kami ise si jenda e, makana apai pagi kami ertenah, itahndu ka ndahisa. Jadi em kata man bandu kutujuken man bandu duana, anak kami ras permen kami, sangap kam, ersada arihndu, sebab kempu i tengah-tengah jabu enggo telu. Jadi ras-ras kam kelengisa anak kami ras permen kami. Sangap sikerajangenndu, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Puji gelar Tuhan, i bas ciger wari enda, banci kita pulung i jenda alu la kekurangen sada kai pe. Man katua kami, selamat menempuh hidup baru. Ersangapna kam mencari, sehat-sehat. Adi ajarken, labo kam kuterajarken. Sebab kam lebih dewasa asangken aku. Cuman, si kukataken rusur bandu, kekurangen temanta, ula kinen, kelebihenna lah nen. Janah uga ukurndu lit, bagelah lakuken ningku. Ula lain di mulut, lain di hati. Sebab adi lain di mulut, lain di hati, nilai kenda la kana meriah bage. Jadi, gua ukurndu lit, bagelah belasken, bage lakuken bas rumah tanggandu, maka rumah tanggandu pagi awet nge seh metua. Adi kekurangen dilaki nindu selalana, kami pe pertahan sampe gundari, lo berban ia istimewa kel. Tapi berban enggo ipersada Dibata, kekurangen e pe harus terima kerina. Ingat kebaiken e. Sanga la ia mehuli, ingat Mama Iting ning, Mama Kerau ning, jadi bena kerina si la mejile bas ia e. Adi aku bage kuban. Lang adi kekurangen kernendu, banci tarubat tiap menit. Jadi, ula nen kekurangenna, kelebihenna nen. Ih, perkeleng ka ia ate. La ka ia pelit ate. Adi nenndu kari kekurangenna, jenam kau nindu kari lalap. E maka ula nen kekurangenna, kelebihenna nen. Menggo katua, anakndu enggo telu, ula pagi sada nindu la telu. E enggo man urusenndu teluna. Enggo anak perana teluna, e enggo harus kam berdewasana jadi orang tua. Ola kari kil, kil ku jah ku jenda, e lanai ertina. Sebab sebelum pe kam erjabu enggo kukataken, bagenda adi erjabu, bagenda. Kuajarken kam tiap menit, cuman ukurken ningku. Adi enggo ngasup kam, lakuken ningku. Ngasup nindu berarti enda ku pudi, enda me si terakhir kam, lanai lit pagi si deban, enda me ngasa metua, ngasa mate, me enggo kak tua. Sehat-sehat kam, ersangapna kam mencari. Bujur em bas aku nari. Bujur, Tuhan Yesus masu-masu. Si perlebe, sentabi aku lebe man anak kami Frans. Si perlebe pe mbarenda nak, enggo kam nungkun uga kin ras Ginting enda maka payo binindu. Aku kuidah dame kal bandu rumah bengkilah nindu. Encena aku la kuidahken lalap kueteh uga carana binindu. Janah enggo kubegi piga-piga minggu si lewat erjabu ate rudang nina bapanta. Man ise ningku katakenna anak kami e. La ka, mbiar aku salah begi, kukataken man bengkilandu. Labo anak beruna nina, iang anak beruna nina, nina. Kuakap lahang ningku. Singkat cerita, enggo tuah jelasna. Adi mbarenda nungkun rudang enda, aku la kal beluh uga erbancet payo man Ginting enda binina, maka alokenna ka Ginting ndai ngulihin, nateiku nak. Cuman adina jodoh bas Dibata nari dahndu la terelakken kita. Tapi sada kutambahi gundari nakku adi ras Ginting mergana e rudang megermet. La mon-mon siangka adi otakta nca siban erdalan, harus pake perasaan. Emat ia adi enggo pake perasaan. Bage ia, pusuhndu nari bana, perasaanndu ban megermet kam ngertikenca. Ergerak dagingna kin pe harus germetken, gerak seliben matana pe harus germetken. Ula otakta siban, adi otakta nca siban, talu me kita nak, rubat nge kata wari e pe. Tapi adi beluh kita, uisna pe cucina nge. Adi ras Ginting, la pedah lebe senna. Kerina jadi jangta. Adi ras Ginting. Salah sada. Terbeluh kam pagi muat ukur si metuanta nak. Ai, menggot metua bibinta terbeluh kam. Salah sada ukurna kalak Ginting. Ai, ence megermet, adi enggo pas bagi kata si perlebe ndai, enggo telu kari kempu. Ula pagi bandu lit di bedana nakku. Gelahna ula pagi la ertakal bapanta ras turangta e. Adi kita pada umumna beru Sembiring enda memang mekeng, memang bagi kata si perlebe enda. Tapi kengta pe situhuna muat si mehuli la angka kalak enda, bage nge situhuna. Lang mekeng pe kita labo maka siambek-ambek sen. Bage ia. Makana mian aku. Bage man kam anak kami si Peran, terbeluh kam beru Sembiring e, kami pas bagi kata si enggo perlebe ndai, memang lit perkengna, tapi keleng kami, perkeng kami ban keleng ate nge. Ai, e ngenca kuataken man kena duana, panjang perjabun kena endam kari bagi kata si perlebe ndai, endam terakhir, pasu-pasu Dibata kena sila selanjutna. Em bas aku nari bujur, ya nak. Ya, aku sitik kutambahi. Pertama-tama sikataken mbue bujur man Tuhan, sebab acara enggo erdalan alu mehuli, arah pagi-pagi si lampas seh asa gundari. Jadi aku mewakili bibindu, kubegi beritana erjabu atendu permen sengget tuhu, tapi meriah kang ukur gitu. Jadi bibi hanya menambahi, selamat lebe kam i bas menangken jabundu si mbaru man kam permen ras anak kami. Doa kami tentu tetap kam ersada arih, Tuhan Yesus ban jadi palas jabundu. Si perlu ipahamindu untuk khusus permen kami, enggo berkomitmen kam, siap kam untuk mbenaken jabu si mbaru, tentu pasti akan ada tantangan baru. Ya, jadi jangan yang enak-enaknya aja yang kam pikirkan gitu ya. Pasti ada tantangan baru, menghadapi suami yang baru, anak yang tadinya satu jadi tiga. Itu harus kam siap, harus sudah dipikirin matang-matang. Jadi pengalaman-pengalaman yang sudah jangan berulang lagi. Artina, kai pe pagi perbeben bas jabundu si mbaru, andalken Tuhan, harus kam sabar. Sebabna jabu si mehuli itu tergantung dari kita pilar nande bas tengah-tengah jabu gitu ya. Bibindu ras Ginting gitu ya, ibuat Ginting mergana, Ginting e mehuli permen. Gitu ya, sangat-sangat baik. Itu yang kurasakan. 15 tahun aku erjabu ras kilandu, lo pernah sekali pe aku rawaina. Jadi benar-benar Ginting ini baik. Jadi maksudku ngatakenca, rambit te pe, adi bas dalanna labo dalih. Tapi kalau masih ada yang bisa sedikit-sedikit kita, ya bisa tolerir, ya udahlah, gitu ya. Jadi belajar dari pengalaman sebelumnya, karena harapan kami enda perjabundu si terakhir, gelah kematen ngenca pagi nirangken kena duana bage. Gelah meriah ukur si sendah, tetaplah pagi meriah, undang kena ka kami i bas, apa, acara si mehuli ka bage. Terus begitu terus seh pagi ku kempu. E ngenca pesan ya permen, gelahna tetap ersada arih, Tuhan Yesus ban palas jabu kena, tek kami, maka jabu kena pasti pagi tetap ersada arih, adina Tuhanlah bandu dasar bas tengah-tengah jabundu. E saja pesan arah bibindu, bujur. Bagenda permen, gundari enggo ka lit temanndu arih, la kam erjabu mbaru ningku, enggo lit temanndu arih. Jadi melala nde bibindu, tah siapa pe nderbelas, beru Biring e lit perkengna nina, ola megelut ukurndu, memang bage kin. Jadi perkengna enda pe muat si mehuling, eng si kudat. Si mehuling enda, ari la akapndu pas, ai mis kin reh rawa runtusndu. Jadi man kam pe anak kami si Ginting mergana, angkandu min si bage dia e. Adi lit akapndu la pas bas beru Biring e, turikenndu bagenda. Si bandu e la kap kuakap pas. Ai maka banci kena siangkan. Lang arisipken, ai nandangi reh gawatna. Bage pe kam, si beru Biring, la akapndu pas Ginting mergana e, turiken. Aku bage la kuakap pas nindu. Radu nuriken kena kai si ban kena la kap kena pas. Tapi si sadalah arih kena. Ola mis meruntus. Turiken si la pas. Duana kena ari la kap bas pas pasangenndu, turiken. Ai nam ia. Gelah ola, ya, simpan dalam hati nina sekali-sekali mburtas, bahaya. Jadi siangkan nina kita kalak Karo. Ai makana bagenda enggo lit temanndu arih, bage pe kam nak Ginting mergana, enggo lit temanndu arih, bage pe kam permen kami, enggo lit temanndu arih Ginting mergana, siangkan kena. Bagi kata si perlebe, lanai enda ituriken kerna perjabun si mbaru. Gundari jumpa kena, enggo maba-baba tuah kena. Bas anak kami Ginting mergana dua, dilaki duana, enggo anak perana. Bage pe bas kam permen kami, baba tuah kang kam. Dilaki kam, ma bage, enggo kam galang. Ai ndam persada arihndu, sada arihndu, uga ngkelengisa kempu kami si telu, lanai sada bas kam, beru Biring, la dua bas kam Ginting mergana, telu, sada aban arihndu. Lit ndai si melaskenca, kam pe beru Biring enggo lit rumahndu nindu. Kam pe Ginting mergana enggo lit rumahku nindu. Ola e erbanca kena la ka siangkan, ula kari pegancih ban kena, ari banci tambahi sada nari. Ai ban jabu kena, ula kari si dilaki rumah kuah kita nina, si diberu rumah kuah kita nina. Ari banci, ari rejeki, toto kami tambah rejekindu, tambah rumahndu, ai ban jabu kena. Menggo sikap, lanai si dalih-dalihen. Bagendem ia bas aku nari, i bas enggo sada arihndu ai, mudah-mudahen terus ku pudi wari enda sada arihndu. Ndeher rejekindu, sehat-sehat kerina keluarga. Bagem ning kami. Menggau, ya, kuakap bas kami kerina anak beru enggo tudu, enggo serser. Jadi bagenda saja, enggo ndai melala pedah-pedah bereken kena man permenndu, jadi permenndu pe lanai buena anak-anak, ia saja ngalawisa. Gelahna, semoga dah kan, deh. Bujur bas wari enda, enggo ka kita banci pulung i bas ingan enda, lako ndungi peradaten kami i bas paksa wari enda. Man kam kerina, bibi kami, bengkila kami, bujur i bas latihndu e kerina, Dibatalah kerina ersemulih man bandu sekalak-sekalak. Janah jenda nari ku pudi ajar si ajarkenndu. Mungkin selama enda aku pe ngaku mungkin ya, melala kal kekurangenku. Tapi mulai jenda nari ku pudi ya mungkin mulai belajar, belajar jadi lebih baik. Kai pedah-pedahndu kerina si enggo ipesehndu man bangku. Amin gia sitik kitik kang ukurku, tapi enda kerina jadi pelajaran man bangku. Sebab beru Biring ngai kai bas ukurna saja belasina, la ukur kena kalak maka. Enda, bujur kerina man bibi, bage pe kerina ras bengkila, i ja enggo latih kerina akapndu i bas dahin enda, Dibatalah si masu-masu kita kerina, mulai jenda nari ku pudi, ersangapna kita kerina encari. Bujur. Ja kam beru Ginting ndai, talangindu kain perembah enda. Jadi, kam kalimbubu kami, cinder ka bas inganndu, reh kami anak berundu nalami kam. Ma bage ya? Nyak bas kam lebe kemberahen kami nalami carena ya. Meterter si ban perdalanta pe labo dalih. Sisalami kalimbubuta ya. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si meriah ukur, i ja bas jampak si enda enggo seh kata tenah man kami, e me i bas agi kami Fransiskus Ginting, kata tenah enda ibanna maba belo selambar. Jadi enggo arih ndai kami makana enda enggo seh isahken tua-tua i pedalan si tangan raja. Jadi ning kami i bas gelar perpulungen, tentu meriah ukur kami kerina i bas teman-temanndu si sada perpulungen. Ning kami, adi enggo kam mateki perjabun si mbaru bagenda, kelengi jabundu. Jenari alu bage tatapndu kerina teman-temanta si sada perpulungen. I bas kam enggo lit temanndu arih, arapen kami makana made ate kam nandangi perpulungenta. Sebab jenda me kita si keleng-kelengen kerina. Alu bage, kai tujun perpulungen si enggo ibana ndasar ras rumah tangga, enda pe banci arapenta erdalan alu mehuli. Ning kami selama enda pe i bas perpulungen Kuta Suka ras kelewetna, enggo cukup je sangkup nggeluh. Hanya saja adi komunikasinta la lit, tentu enda lit kepincangen. Enda me dalanta erlajar kerina, mahanca labo si sendah saja ngenca. Adina lit kira-kira si bagenda rupana enda, arihlah kita. Mahanca dahin enda banci erkedungen uga arusna mejile ia man tatapen. Enda me i bas kami pengurus. Jenari ning kami selamat gengku, i ja kam enggo lit temanndu arih. E makana sangap kami bas si e, mbue rusur ertoto, gelah alu bage kai si isurakenndu duana pe banci enda terrealisasi sesuai ras sura-surandu. Bagem bibi, enda me kami i Bandung enda perpulungen Kuta Suka, i ja ka ndu lit kekurangen kami, enda mindo maaf kami kerina, bagenda ngenca si banci idalanken kami i bas wari si sendah. Selamat ningku man kam impal kami, bage pe ya sentabi, Enda sekali enda nari ngenca kuataken man bandu turang, jenari erturangku me kita. E maka selamat kam nempuh hidup baru, bage pe man kami impal kami, enda enggo kari permen kami telu, kelengindulah, serilah bandu ras si dua kari si sada impal. Aku pe labo gedang beluh ngerana, bujur. Selamat man mama ras mami manteki jabu si mbaru. Ntah i ja gia akapndu kurangna pengoratken kami dahin e mama mami ula sangkut-sangkut ukurndu. Bujur. Sitik kal kuataken, e me man mama, man mami, man silih nina turangku, i bas perjabunndu si mbaru enda, ningku, selamat kam manteki perjabundu si mbaru enda. I ja sehat-sehat kam, panjang perjabunndu. Man mami pe sehat-sehat ia i bas pejabuken silih kami. Jadi aku pe labo gedang ngerana si barem, bujur mejuah-juah kita kerina. Jadi ning kami ya janah toto kami, mulai bas wari si sendah, si mehulina kerina serkerajangen kena. Janah ning kami pe ya bagi kata si pemena ndai, kami mulai bas wari enda permen kami teh kami telu, lanai dua. E maka ning kami man bandu turang kami Ginting mergana, bage pe eda kami ras beru Sembiring, seri pagi idah kena, bage pe eda permen kami si dua, bage pe turang kami permen, bebere kami ning kami gelgel si sada, jadi enggo telu pagi iteh kami permen kami i rumah turang. Janah ning kami man bandu kerina, turang kami Ginting mergana si nterem, bage pe eda kami, bage pe nande kami, reh sangapna ras reh sehatna kam jenda nari ku pudi ning kami. Jadi sekali nari kataken kami man bandu, eda kami ras turang kami, selamat menempuh hidup baru. Bujur. Erpengarapen kami ras ertoto kami, gelah panjang perjabunndu. Robah pengindo kena duana ras eda jenda nari ku pudi. Jadi i jenda enggo iteh kami, permen kami enggo telu, ula pagi dua pengenen kena, dua pengidahna. Serilah pagi permen kami penatap kena. Ula erndobahen, gelah ula erpenanda-nandan, ula ia nginget-nginget si enggona. Jadi i jenda, adi enggo erjabu-jabu, labo lit si pas. Tapi lit si surut makana banci akur jabu enda. Jadi apai pe kam la ikataken kami si salah, kam pribadi engkoreksi dirindu masing-masing, maka banci cawir perjabunndu, seh sekolah anak-anakndu. Jadi alu bage pe kami anak berundu, meriah ukur kami turang. Nandeta pe panjang umurna la jadi tangkelenna. Bage pe man turang kami si nterem si Bandung enda, bujur turang, enggo ras-ras kami jenda petunggungken kami ras nandeta. Ertoto kami. Sehat kena kerina ras permen kami e. Ras eda kami e, jumpa pencarin. Gelahna banci kita rusur pulung alu meriah i bas kuta si ndauh enda. Jadi i ja lit akapndu kekurangen kami, mindo maaf kami man bandu kerina, bage pe ras perpulungen si suka si lit i Bandung enda. Aku lebe pribadi la kueteh uga adat i jenda, soalna i Gugung la bagenda. Jadi aku mindo maaf man bandu kerina. Labo arah mekarusku, tapi enda arah la beluhku, la kuangka. Jadi enda memohon maaf aku man bandu kerina. Bujur, Dibata si masu-masu kita kerina.